Funsionáriu iha Diresaun Jerál Notariadu balun sei selu koima ba Estadu, tanba tama servisu tarde. Tersa ne'e, ekipa konjunta husi Funsaun Públika, Komisaun Anti-Korrupsaun, Inspetoria Jerál Estadu no PDHKJ halo vizita surpreza ba Diresaun Jerál Notariadu, hodi haree servisu iha instituisaun ne'e. Iha vizita surpreza ne'e, ekipa identifika funsionáriu balun tama servisu tarde no balun la asina lista prezensa. Komisáriu Asuntu Disiplinár Komisaun Funsaun Públika hateten, ho irregularidade ne'e, sei ko'a funsionáriu sira-nia osan hodi selu koima ba Estadu. Ba irregularidade sira-ne'e, depois de ami-nia tékniku sira sei bá rekolle be dadus sira ne'ebé mak ohin sira rekolle tiha ona, ami bá fali iha ida-idak nia fatin, tanba ita ami iha instituisaun haat ne'e kan ida-idak nia knaar. Ha'u iha Komisaun Funsaun Públika iha parte ne'ebé, husi KAK ne'e iha parte ne'ebé, no Inspetór Jerál Estadu ho Patrimóniu Estadu sira iha parte ne'ebé. Ne'ebé ida-idak nia funsaun iha tiha ona, ohin ami bá ne'e sira rekolle teknikamente, tékniku sira rekolle tiha ona. Depois ami bá iha ami-nia ida-idak nia fatin, mak foin ami identifika iha irregularidade ruma ka lae. Adjuntu Prevensaun Komisaun Anti-Korrupsaun hateten, korrupsaun ne'e la'ós de'it ba osan, maibé sira ne'ebé servisu la tuir oras mós hanesan korrupsaun, tan ne'e funsionáriu tenke tama servisu tuir oras. Primeiru, komportamentu uitoan ke komete husi funsionáriu sira mai tarde, atendimentu mós tarde. Ida-ne'e prejudika tebetebes ita-nia komunidade sira bainhira kuandu sira hakarak mai trata sasán sira ne'e. Em termos de rekursus, mákina sira menus, ita haree hanesan husi saida mak ami observa, menus hanesan CCTV ne'ebé bele halo surveillance di'ak, atu halo kontrolu di'ak, bainhira ema ruma iha bele halo buat ruma ke la di'ak, azineiras ruma la di'ak iha laran. Diretór Jerál Notariadu rekoñese katak, antes ne'e funsionáriu balu mak mai tarde, no sira-ne'e sei selu koima ba Estadu tuir lei ne'ebé Komisaun Funsaun Públika estabelese ona. Ne'e normalmente ida rua sempre ne'e 8:30 mai la'o hotu. Tanba atendimentu ne'e 8:30 tenke loke ona. Hakarak lakohi tenke loke. Entaun falta marka lista ne'e, lista prezensa falta. Para ko'a nia saláriu. Funsionáriu pontuál sira-ne'e muda tiha ba fatin seluk, fó sansaun ba sira. Sudah falta to'o 20 dias kan demisaun. Hafoin halo vizita surpreza iha Diresaun Notariadu, ekipa mós halo vizita surpreza ba Diresaun Munisipál Konservatóriu Munisípiu Dili, hodi haree atendimentu no pontualidade funsionáriu sira-nian. José Mendes, Jacinto Fuca, GMN.